E que todos digam amém. Bom dia para o nosso Senhor. Bom dia para o Criador. A quem devemos a vida, a quem devemos amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia para todos. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, meu povo. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Meinta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Santu, santu, nos Dios santu esta. Santu, santu, Señor santu e ta. Shelu i tera ta yen di su gloria. Santu, santu, Señor santu e ta. Bendishoná t'esun ku ta bini den nòmber di nos Señor. El a bini pa siña nos amor. Santu, santu, Señor, santu e ta. Santu, santu, nos Dios santu e ta. Santu, santu, Señor, santu e ta. Shelu i tera ta yen di su gloria. Santu, santu, Señor, santu e ta. Bendishoná t'esun ku ta bini den nòmber di nos Señor. El a bini pa siña nos amor. Hosana den altura. Spiritu Santu ta kinan, mi ta sintiele. Spiritu Santu ta kinan, e ta kinan. Bon bon dia mi rumannan. Bon dia ku Hesus. Nos ta pone nos den presencia di Señor awe mainta riba ya razon. Dia dos di november, dia pa nos para keda un rato, pa nos halsa nos curason na Dios, pa nos glorifica Dios y pa nos uni nos cu tur esnan cu a bay nos dilanti. Tur esnan ku nos ta yama alma di purgatorio. Pa kende iglesia ta invita nos pa nos huntu resa, pa nos supliká, pa nos pidi Dios sosiego eterno. Nos ta bin meditá riba e dikon, pakiko nos ta resa pa alma di purgatorio. Kiko ke men purgatorio? Ta eksistí purgatorio? Kiko nos fe katóliko ta bisa nos dor di Dios su Palabra, dor di Dios su presensia? Rokofi y mi amigo bon dia boso. Bon dia pastor, bon dia Gerk, bon dia tur ku ta mira y ta skucha nos awe mainta. Rock, ki fiesta? Kiko iglesia ta selebrando awe? Awe iglesia ta selebrá tur defuntu. Nos introdukshon djawe ta bisa lo siguiente, Pa tur hende Morto ta un problema grandi. Nos ku ta kristian ta mira un solushon den persona di Kristu Hesus. Loke ta parse un final ta solamente un tránsito. Morto di Hesus a trese bida nobo. Su kurpa i sanger ta alimento nesesario riba e kaminda ku ta hiba nos serka nos Tata den shelu. Ora nos ta selebrá Tantísimo Sakramentu di altar, nos ta sinti nos uní ku Kristu i ku nos rumannan den fe, bibu i defuntu. Esei ta nos fe. Fe ku ta pone nos bini huntu pa nos resa, pa nos intersedé, pa nos pidi Dios. P'esei mi ke pone mi nos den presensia di Señor. Mi ta invitá boso tur kaminda i unda ku bo ta. Na primer lugar mi ke halsa na Dios. Sí, mi ke halsa. Halsa ta nifiká intersedé. I mi ke pone boso kada un den Dios su presensia, pidi Dios su forsa, su lus. Mi ke glorifiká, alabá Dios. Pa kada un di bosonan ku ta skucha, ku ta sigui nos programa Bon Dia ku Hesus. Na kada televidente, oyente, kaminda i unda ku boso ta, pone boso mes den presensia di Señor. Rekonosé E komo Señor i yam'é danki. Danki Señor. Danki pa mi bida, bis'ele. Danki pa tur kos ku mi ta haña di bo. Danki pa e oportunidat ku bo ta duna mi pa mi sigui bai dilanti. Manda riba mi, bis'ele, i riba nos tur Spiritu Santu. Spiritu de fortalesa, sabiduria, siensia, amor, spiritu di fe, spiritu di santidat, Spiritu Santu di plenitut i hasi di mi i di nos tur bo instrumentunan, Señor. Toka kada enfermo di nos komunidat, kada enfermo oyente, televidente ku ta mira nos, eskuchando nos den e momento aki. Pone bo man, Señor, riba nan den e momento aki, riba kada ruman, Señor, ku ta sinti nan kurpa débil i kansá. Fortifiká nan ku bo amor i ku bo grasia. Yena nan ku bo presensia, Kristu Hesus. Kita for di nan i for di nos tur kos ku no ta di bo, Kristu Hesus. Nos ke yama bo danki di antemano i nos ta glorifiká bo i nos ke pidi bo Señor bo grasia riba nos tur awe mainta, awe tardi, awe nochi, ke men na tur ora, na tur momento pa nos mantene nos uní na bo i ku bo nos por sigui bai dilanti. Mi Señor, mi Dios, mi Salbador, mi baranka, mi baluarte. Danki, masha danki Señor. Tata Santo, e mainta tambe mi kier a gradeci bo y yama bo danki. Danki Señor cu bo a yama mi un bia mas pa mi por ta kinanan presente. Señor, mi no ta kinan riba mi propio forsa, mi ta kinan pasobra mi ta abo ke pa mi tey. P'esey mi ta hopi gradecido na bo, Señor. Awe, Señor, mi kier a pidi bo. Pa tur nos defuntunan, Señor. Nos defuntunan, famianan, spesialmente mi mama, mi tata i mi ruman hòmber defuntu, Señor. I mi amigunan ku a bai laga nos, momento ku mi ta kòrda di mi dos bon amigunan ku a bai relativamente un edat ku Inesperá, Señor, pa nan tin un sosiegu eterno. Señor, tambe awe mi kier a pidi Bo pa defuntonan di rond Boneiru, Aruba i tur komunidatnan, spesialmente nos komunidatnan di Rincon. Señor, duna nan sosiegu eterno. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi Bo pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan, nos obisponan rond mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Secco, nos pastornan di nos diosesis, di nos kuater pastornan aki na Boneiru, bini i kompañá nan den e tarea ku bo a yama nan pa nan Cumpli cune na segun bo boluntad. Awe tambe, Señor, mi ta pidi bo p'esnan cu ta sufriendo di kebrante di salud, Señor. Esunnan cu ya dokter a bisa nan cu dokter no por haci nada pa nan. Señor, mi ta pidi bo, si ta bo boluntad, Señor, Bini, bin kura nan di herida, e sufrimentu, e malesa ku nan ta pasando den. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi bo pa nos kompleñeranan, spesialmente Mefrou Thea Pauletta, Victor Felida, Dafta Hermina y Simona Evers cu ta di fiesta awe. Bendiciona nan ricamente, bendiciona cada un cu ta cumpliendo aña awe y laga nan comprende cu nos ta na mundo pa cumpli cu un solo bondad, esey ta bo boluntad. Esaki mi ta pidi bo den nomber di bo Yu Jesus. Amen. Amen. Pa nos, pa nos comprende e celebracion di di awe eh cu esun di ayera, ayera m'a keda di trece dilanti riba fiesta di Tur Santo algo importante. Nos por yama caracteristicanan, tin cuater caracteristica cu ta yuda nos mantene nos den actitud di santidad y pa nos comprende ke men ser santo. Y no lo bida cu ayera nos a celebra e fiesta pa conmemora e victoria, e lucha cu hopi di nos rumannan nan a mester biba cune tur tur ora, tur dia, pero pa nan mantene nan limpi, puro. Manera Evangelio ayera a bisa nos, pa nan por drenta den Dios su presencia, pasobra den Dios su presencia nos no por bai cu niun mancha di pica, kico cu ta, o pica venial cu nos ta yama. Y m'a bisa ayera cu nos ta cuminsa cu pa nos comprende e dinamica di ser santo, verdad? Na primer lugar, e santidad. E santidad, ora nos papia e santidad, nos mester bisa cu santidad ta integra. Integra ta nifica cu e ta, e ta envolve henter nos bida. E santidad, no? E Dios su, su accionnan, Dios su, su, su forsa, su poder, e ta envolve nos completamente tur. Nos por bisa parte, tur parte di nos, di nos como hende. Nos mente, Nos nos memoria, nos recuerdo, nos corazon, nos sentimentonan, nos emocionnan, tur tur e ser humano ta worbo ta wordo envolve pa ser purifica pa e por biba e den cu e paña blanco limpi p'e por mantene su mes den Dios su presencia. Esei ta e dinamismo e santidad, berdad? No cu mi ta santo solamente ora ora mi ta bay misa of djis ora mi ta reza, no ta kere cu mi ta santo caba. O paso pasobra nos ta pertenece un grupo etcetera ya nos ta considera cu nos ta santo. No, no lo bida. E ta e ta e ta integro, e ta envolve nos completamente pa motibo cu santidad ta un don, un regalo di Dios pa nos y cu nos mester reza pidi pa Dios duna nos esey. Dos, e santidad ta gradual, gradual. E e ta un proceso den nos bida di tur dia. Pasobra tur dia y na medida cu nos ta cera conoci cu Dios, nos ta yama pa renuncia, pa sacrifica, pa kita, pa purifica, pa limpia tur cos cu no ta cuadra cu Dios su su deseo, su proposito. Y y esey ta exigi perseverancia. Nos mester persevera constantemente, sin cansa, lucha. Tres, e santidad ta comunitario. Ke men cu Dios su accion y su poder no solamente ta influencia mi mes, cambia mi mes, ma e cambio cu mi ta experiencia den Dios su amor y misericordia ta influencia, nos ta yama e ta e tin su consecuencia rondó di nos pa cu esnan cu ta rondona nos. No cu mi por bisa cu mi taba mi ta bira santo riba mi mes y pa mi mes y mi mes y cu mi mes. No, e santidad, e poder di Dios obrando den nos cada un su bida ta haci nos participa di e comunidad cu ta biba hunto cu nos y cu ta rondona nos. Nan lo wordo beneficia di ese di e santidad di e poder di Dios cu ta existi den nos. P'esei nos yama e santidad ta comunitario, comunitario. Y e santidad ta e di cuater, nos ta yama un palabra teologico cu nos ta yama escatologico, escatologico, cu apesar cu nos ta muri, Dios ta sigui obrando, actuando den eternidad. Esey ta e misericordia, esey ta e misterio di di Dios su amor. Dios ku ke purifiká nos kompletamente. Por ta ku nos nos a muri den estado di grasia, sí, komo amigo di Dios, pero lagando atras mancha, sierto kosnan ku no ta permití nos bai delante de Dios su presencia den eternidad. Y esei ta locual nos ta llama purgatorio. Purgatorio. Nos ta cuminsa e, e, e alma ta cuminsa experiencia e, e purificacion. Estado, alma ta keda den un estado nos ta yama temporal, no eterno, no, temporal, pa tempo, un estado caminda e ta wordo purifica, limpia, prome cu e bay cerca Dios su presencia. Iglesia ta pone nos den un actitud awe pa nos para keto, reza y cu misericordia pidi pa nos corda riba nos sernan keri. Hopi be nos ta comete un fout. Nos, keriendo ku mi ser kerí a bai kaba derechito serka Dios, nos ta keda sin resa, sin intersedé na Dios pa e alma ku tin mester di Dios. Nos ta kere konvensí ku kada persona ku ta muri, nan ta bai shelu derechito. No lubida ku pa nos drenta den e presensia di Dios, ke men shelu, nos mester ta puro, limpi, sin mancha, sin piká. Pa motibu ku nos no sa kua ta e futuro eterno di nos sernan kerí, nos ta resa, nos ta intersedé. Por si akaso algun di nos sernan kerí a bai ku mancha su tras, e por ta purifiká i limpiá. Bo tende esei, Ro? Sí, m'a m'a yega di tende esei. Ta p'esei ora mi tende hendenan ta bisa ku ya mi mayornan ta den shelu kaba òf ami dia mi muri mi ta pasa direktamente pa shelu. Mi no sa di bo, anto mi ta bisa ken bo ta pasobra ni Palabra di Dios mes ta bisa ni e angelnan den shelu no sa kende ta bai shelu. Anto ken nos ta pa nos husga? E husgamentu ei ta Dios so lo husga nos riba lokualnan ku nos a hasi i tambe riba lokualnan ku nos a keda sin hasi. Esei, i p'esei pa nos komprondé e dos selebrashonnan, esun di ayera, di Tur Santu, i esun di awe, di tur difuntu ku nos a tende kaba, ta klave i ta nesesario sa. Tende bon aki, ta nesesario i bon pa nos haña sa kua ta Iglesia Katóliko su fe, su fe den e mas ayá, nos ta yama, den eternidat. Kiko Iglesia su fe ta ku relacion di morto? Despues di morto, kiko lo pasa? Kiko ta pasa? Kiko lo sosede? I, i pa nos por komprondé e fiesta ku nos ta selebrando ta un fiesta. Un fes, mas ku fiesta, e ta un, un selebrashon de misericordia mi por yama, caminda nos ta corda riba tur nos sernan kerí, resta restauracion nos tin mester pa nos por reconoce Dios su presencia den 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 e locual cu nos ta papiando. E ta un nos ta yam'e retribucion, retribucion di. E estado di alma, si nos a rechasá Dios su misericordia den bida, rechasá Dios su salbacion y ninga Jesucristo como Señor, rechasando e riba tur cos, nos estado di alma, ora nos lo muri, los nos lo wordo. Restribuyó, e restribushon ku alma ta risibí ta fierno, e ta eksistí bíblikamente. Si nos den bida, apesar ku nos tabata lucha bringa pa komplasé Dios den tur kos, pero tòg despues di nos morto mancha a keda nos tras, e retribushon ku alma ta risibí, su estado ta de purificacion. E mester wordo purifica, limpia, y esey nos ta yam'e purgatorio, purga, purifica. Bira limpi prome cu bo ta bay disfruta di Dios su presencia pa eternidad. Y si nos, cu esfuerzo, cu lucha, cu sacrificio, nos a bringa duro pa mantene nos den actitud di amistad cu Dios, sin sin permiti pica domina nos, e retribucion di e alma ta cielo, bida eterna, eternidad. Esei, asina, nos fe católico ta explica nos. Ta importante pa nos sa di ke se trata. Ro, bo tabata, bo tabata sa si cu ta existi estado di alma y segun nos a comporta y segun nos a biba, e alma ta wordo retribui Dor di e presencia y misericordia di Dios. Sí, mi ta mi sa dje y mi ta hopi consciente di dje dor cu segun tempo ta bay no e ta un hopi hende no ta consciente di esey cu Manera e Palabra di Dios mes ta bisa, Si bo come mi curpa i bebe mi sanger, lo bo tin bida eterno. Pero con come mi curpa i bebe mi sanger? Esta, pa mi por come curpa di Jesus, mi mester samina mi consenshi hopi, hopi bon mes prome cu mi lanta bai tuma e hostia ei. Un ta pa loko mi ta lanta bai risibí, pasobra den hòstia ta kurpa mes di Hesus, e sanger, e biña ta wòrdu kambiá den sanger mes di Hesus. I si mi bai risibí indignamente, anto mi ta komprendé, mi ta kometé un fayo, un fayo ku E ta un piká, e ta un piká, pero hopi di nos no ta konsiente ku di hòs nos ta lanta bai tu mes manera ta un pida pan, un pida kiko ku ta. Sí, p'esei bale la pena, bale la pena ku dia pa dia nos nos sea konsiente, bira konsiente kiko nos mester hasi i i ku relacion na fiesta, na e festividad, e cordando riba nos sernan kerido difunto ku a bai sosega, nos ningun tin seguridad, sertesa di kiko a pasa ku alma di nos ser keri, berdad? Ningun di nos. I nos ta keda ku e misterio. Pa e motibu ei, Iglesia, sí, e ta konseha nos pa nos mantené nos den aktitut, nos ta yam'é obra de miserikordia. Tin obra de miserikordia korporal i tin obranan de miserikordia spiritual. Nan ta katorse, no? Shete spiritual i shete korporal. Den e obra de miserikordia spiritual ta pidi nos pa nos Resa pa bibo i difuntunan. Resa pa bibo i difuntunan. I semper e ta un obra bunita, un obra masha bunita mes. P'esei ta obra di misericordia. Corda, resa, intercede pa nos ser keri difuntu ku a bai i laga nos. I. Mas ainda, e oracion di mas perfecto cu nos bale la pena pa nos siña reza y pa nos participa di dje ta e celebracion di Santa Eucaristia. Ya for di Testament Bieu, for di buki di e di dos carta di na Macabeonan, nan tabata tin consenshi Di e balor importancia di reza pa alma di nos difuntonan. Hopi e pabien na na tur esnan Roa a caba di bisa un basta rato esnan cu a celebra y ta celebrando su aña di vida. Dios bendiciona. boso tur. Tambe nos ta kumindá. Nos ta kumindá Sixta, un fiel oyente. Ta bisa un bon dia pa bosnan, un bendishon pa nos famia Todey i Teodora i pa nos defuntunan. Masha pabien Dios duna nan sosiego eterno na nos sernan keri difuntu. E p'esei nos ta manda selebrá Santa Eukaristia, ta e lo e oracion mas perfecto pa pa nan por nos ta resa sosegá den pas. Iglesia den e dia di awe ta duna nos permit na nos komo saserdote di por selebrá tres Santa Eukaristia. Pa difuntunan i pa e e otro intencionnan, berdad? Tres Santa Eucaristia, imagina bo, esta un rikesa, pasobra iglesia tin su conocimento i su balor riba esaki, manera nos lo bai tende for di Evangelio. Un cantica, Ivan, scucha kico Palabra di Dios ta bisa nos cu relacion na locual cu nos ta reflexionando den e momento aki. Shelu i tera. For di 21 dia pasa, Dios su arcángel tabata sa. E contesta cu agina tera, Daniel tabata guarda riba, spera riba. Persevera, no entrega. Persevera, no entrega. Persevera, nunca, pero nunca entrega. Hay mas que carga bira pisa, y p'esei bo ke entrega. Bo contesta ta na caminda, lanta riba y keda persevera, persevera. Persevera, no entrega. Persevera. E carga por ta pisa, pero no entrega. Sigui persevera. Keda cu speransa, wak pa bo no cansa. Persevera, Persevera, no entrega. no entrega. Si sigui confia, Persevera, sigui spera. no entrega. Situacion ta dificil, Persevera, e cero ta halto, no entrega. e valle ta profundo, Persevera, carga ta pisa, no entrega. problema por ta grandi, Persevera, malesa por ta grave, no entrega. Cuando un vencedor. Nos prome lectura ta di Buki di Sabiduria, Sabiduria 3, 1 te ku 9. Alma di hende hustu ta den man di Dios. Nunka tormenta lo no por hasi nan daño. Den bista di hende loko nan parse di ta morto. Nan salida for di mundu parse un desaster i nan baimentu for di nos un final di tur kos, pero serka Dios nan ta biba na pas. Anke den bista di hende ta parse nan sufrimentu un kastigu, sinembargo nan speransa ta keda yen di inmortalidat. Despues di a pasa poko sufrimentu, nan lo risibí e premio grandi pasobra Dios a tèst nan i a haña nan digno di dje. El a proba nan manera ta pobra oro den krusèt. A apseptá nan meskos ku ofrenda di un holokousto. Riba dia di huisio, nan lo bria manera vlam di kandela ku ta spat i plama den kunuku yen di stompi di kaña. Nan lo ta hues i shon riba e nashonnan di mundu, i Señor. Dios lo ta nan Rei pa henter eternidat. Esnan ku ta konfia den Señor Dios lo komprendé bèrdat. Esnan ku ta fiel lo ta uní ku Señor den amor pasobra grasia i bondat ta pa su eskohidonan. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Boso ta ripará ki interesante, bèrdat? E Palabra di Dios for di buki di sabiduria tin diferente opcion, nos ta yam'é formulario litúrgico, diferente lectura cu ta wordo proclamá riba e dia di awe. Pero al fin y al cabo, nan tur ta invitacion pa nos sea misericordioso y pa nos reza, intercedé pa nos sernan kerí cu ta den e peregrinacion. Nan ta peregriná. Nos ta peregrinando na tera. Nos ta un iglesia bibo, ke men nos ta peregriná deseando pa un dia nos lo topa i biba den Dios su kas, nos Tata, bèrdat? I pero tin e peregrinacion di nos sernan kerí ku apesar ku nan a muri, nan almanan nan ta den estado di purificacion pa nan por disfruta segun Dios su misericordia di Dios su presencia pa eternidad. Bijbel ta ta bisa nos ku despues di morto huisio ta bin. Tin un huisio universal, ma tin un huisio partikular tambe, hopi importante. Un huisio universal, un huisio partikular. I e huisio universal lo tuma lugá na momento ku Kristu Hesus bini. Manera nos mester duna kuenta i rason na Dios di nos den nos bida di tur dia, nos mester mantené nos alerta. Tin dos sita di for di Beibel ku boso por meditá un rato i ora boso tin oportunidat. Esta Hebreonan capítulo 9 versos 27 y 2 Corintio capítulo 5 versos 10. E palabra di Dios ta bisa nos cu Dios lo bini den gloria y mahestad y cu nos, den e huicio particular, Nos ta bay ricibi e destinacion nos alma. Ya nos a bisa caba. Si bon nos a haci y nos a mantene nos uni cune cu Dios y sin mancha di pica, nos ta bay e alma den e estado di. Sin mancha. Sin mancha. Nos ta bay. Cielo. Cielo. Ke men den e permanencia cu Dios. Di manera nos a caba di scucha awor e no. Esey nos a caba di bisa, e buki for di sabiduria. E ta papia di e purificacion cu Dios lo test nos manera ora. Esey ta e purgatorio, si nos alma a pesar cu nos tabata bon cu Dios tog Mancha keda nos tras, e alma ta wordo purifica y e ta e ta papia como candela, no? Cu candela. Cu candela. Y e ta wordo, purgatorio ta wordo, ta wordo representa como un candela, no? Un candela cu ta purifica manera oro, oro puro, pa despues nan disfruta riba esey. Ta pa nan nos ta rezando awe. Ta pa no, pa nan, nos sernan kerí ku a bai i ku nan ta wardando riba riba e purifikashon pa nan por gosa di Dios su presensia, nos ta intersediendo, nos ta den un komunion konstante i p'esei nos ta tribibisa ku hopi fe, Señor, duna nan sosiego eterno. Mi no sa kon nos por lubida ni sikiera pa gratitud nos ta lubida algun di nos sernan kerí difunto. Ro, Kuantu sernan kerí ku a muri bai laga nos? Nan a wordo lubida pa eternidat. I nan guardando riba nos su intersesion, su misericordia. Asina. Iglesia ta siña nos i nos ta kere i nos ta konvensí ku esei ta realidat. Iglesia iluminá, guiá dor di Spiritu Santu komo mama i maestra na kende Kristu Hesus a duna e enkargo di guia nos, Ta esun ku ta manifestá nos esei. Basta pa nos lesa for di kuminsamentu, for di momentu ku Kristu a bai laga nos di su resurekshon, e apostelnan a kuminsá proklamá te awe e mensahe aki. Mari nos por komprondé e lokual ku Palabra di Dios ke siña nos. Salmo responsorial. Nos salmo responsorial ta di Salmo bintitres, unu te ku seis. E refrein ta bisa, Mi tin Dios pa wardadó, pues mi no tin falta di nada. Nos tur, Mi tin Dios pa wardador, pues mi no tin falta di nada. Señor ta mi wardadó, mi no tin falta di nada. Den kunuku di yerba berde e ta pone mi sosegá. E ta hiba mi na awa trankil pa mi bolbe haña forsa. Nos tur, Mi tin Dios pa wardador, pues mi falta di nada. E ta guia mi den kaminda drechi, fiel na su nòmber. Maske mi pasa den klof di mas skur, mi no tin miedu di nada. Abo t'ei ku bo garoti i baston, ta nan ta mi amparo. Nos tur mi tin Dios pa wardador, pues mi falta di nada. Bo ta drecha mi mesa pa mi den bista di mi enemigu. Bo ta unta mi kabes ku perfume, mi beker ta yen te basha afó. Nos tur mi tin Dios pa wardador, pues mi tin falta di nada. Sí, bendishon i bondat ta kompañá mi tur dia di mi bida. Lo mi biba den kas di Señor henter mi bida largu. Nos tur mi tin Dios pa wardador, pues mi no tin falta di nada. Mi tin Dios pa wardador, pues mi no tin falta di nada. Ke men e seguridat. Atrobe, seguridad, confiansa. Den ken? Den Cristo. El a vense morto. El a resucita. I den dje nos ta haña victoria, salbacion, libertad. I Cristo ta e lamchi ku ta kita i ku ta limpia i ku ta purifiká nos di tur sorto di piká. Pasobra no lubidá ku nos tur t'ei. Ro Kofi semper ta bisa, Ami t'ei. Ami t'ei pasobra mi sa ku ta Dios ta esun ku a yama mi. Konvikshon. Ami t'ei. I e bèrdat, Nos ta ei pa konosé, pa stima i pa sirbi Dios. Pakiko nos a wordo kreá? Nos tur, abo ku mi. Nos a wordo kreá i poné riba e mundo aki pa nos siña konosé, stima i sirbi Dios. Tres palabra importante, siña konosé, Stima, sirbi Dios. Nan tres manera pilar ta yuda nos komprondé e misterio aki, pa nos sea responsabel, pa nos sea responsabel pa bringa duro i lucha pa salba nos alma. Esei ta un tarea ku nos mester resa pidi Dios konstantemente. No lubida mi amigo i mi amiga. Pakiko bo te riba e mundu aki? Pa biba pa biba? Pa kore aki kore ayá pa loko? No! No lubida abo ku mi nos tur t'ei pa. Stima. Sera konosí ku Dios, stima Dios i sirbi Dios. Riba esaki nos lo wordo husgá ki dia, ki ora, na ke momento, ku un huisio partikular na momento di nos morto. I nos lo wordo, tende, nos lo wordo rekonosé nos alma ku e retribushon ku nos ta yama. Sea cielo, sea fierno, sea purgatorio. Importante ta mantene nos den actitud di confiansa pa cu Dios. Mi tin Dios pa wardador, pues mi tin falta di nada. Mi tin Dios pa wardador. Como cu nos tin e confiansa y seguridad ro conviccion. Sí, esey ta nos conversion tambe, no? E, E conversion, verdad? E, sí, pa nos ta bisa, m'a converti. No. Kombershon ta dura enteramente dor di stima, konosé i sirbi te dia nos muri. Bo a bisa algu importante. Nos ta kere ya ku nos ta kombertí kaba. No. Ku m'a bira kristian i m'a kombertí kaba. No. No. Nos a drenta, pa grasia di Dios, pa Dios su misericordia, den un proceso di purificacion, pasobra purgatorio ta cuminsa aki nanan, awor aki. Cielo ta cuminsa awor aki. Awe. Awe. Ya. Na momento cu bo ta decidi di acepta, reconoce Cristo como bo Señor y Salvador, fierno ta cuminsa aki nanan. Den e momento aki, For di momento ku bo ta rechasá Dios su palabra, for di momento ku bo no ke sa nada mes di Dios su presensia, na momento ku bo ta rechasá Dios su grasia, fierno ta kuminsá kaba pa bo, mi amigo i mi amiga. Kantika. Lo mi por tur kos pa gracia di Señor, pero tin bia mi ke sa ki ke ke pa mi hasi fe. Ni un gran éxito mi tin, ni un gloria di mi mes, ora mi debilita e te, mi ta sintié. Nos di dos lectura ta tuma for di Apocalipsis di apostel San Juan, Apocalipsis 21, 1 te cu 5. Den un vision, ami, Juan, a mira un shelu nobo i un tera nobo. E promé shelu i e promé tera a pasa i e laman no ta eksistí mas. I mi a mira tambe E siudat santu, e Jerusalèm nobo, baha bini for di shelu, for di serka Dios, pará manera un esposo ku ta drecha su kurpa pa su esposa. For di direkshon di e trono mi a tende un stèm ta bisa, Esaki ta e tènt di Dios meimei di hende. Lo e ba meimei di nan i nan lo ta su pueblo. E mes Dios lo ta meimei di nan i lo e ta nan Dios. Lo e saka tur lágrima, saka tur lágrima for di nan wowo i morto lo no eksistí mas. Lo no tin nada di rou, nada di yoramentu, nada di doló ni preokupashon mas pasobra tur kos di ántes a pasa. Esun kende tabata sintá riba trono a bisa, Tende, mi ta hasi tur kos nobo. Despues el a bisa, Skirbi pasobra tur e palabranan aki ta fededigno i konfiabel. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Un. Cielo nobo, un tera nobo. E ta papia di algo nobo. E ta papia di un estado kende nos tur ta yama pa biba kuné. Dios su presencia pa i den eternidad. Dios den su misericordia e ta purifica nos almanan di tur pica. Apocalipsis, pa boso tene na cuenta, Apocalipsis capitulo 21 versos 27 tambe ta yuda nos comprende un tiki mas e realidad. Mi tin un testimonio chikito. Mas o menos cuater aña pasa na mi tata na Roma canando cerca di Vaticano tin un misa masha grandi banda di e Coliseo cu ta Sagrado Corazon di Jesus. Di repente canando a algo a hala mi atencion esta un museo. Un museo masha grandi mes. E ta yama Museo de Anima de Purgatorio. M'a drenta pasobra m'a hala atencion. Museo de Alma de Purgatorio. Ora m'a drenta m'a keda tremendamente conmovi. Dicon? Pasobra tin pruebanan di diferente lugar y caminda di mundo di experiencia di sernan keri cu a permiti Dios Dios a permiti nan manifesta na su sernan keri. Tin diferente pruebanan, tin mannan kima weya marcanan etcetera manera nan tabata presenta dilante di Pader Pio, San Pio. Asina nos tin hopi historia. Esei a konmové mi hopi, masha hopi mes. I esei ta e lokual ku iglesia p'esei ta sigui pidi selebrá e alma di purgatorio. Purgatorio ta un ta algu ku pa hopi hende nan ta kere ku iglesia a inventá esaki. Inventá purgatorio pa tur hende kere ku si ta eksistí. Purgatorio ta un realidat. E realidad ta bisa nos cu maske no ta scribí den Bijbel cu ta nifica cu ta bisa purgatorio, tog ta existi sí diferente manera pa kere y pa reconoce cu e alma cu mester bay delante di Dios su presencia Mester ta limpi, purifiká. I ku e mester, manera Buki di Sabiduria, Promé Lektura, bisa nos, e mester alma pasa dor di. Por kandela, no? Pa pa e wòrdu purifiká, manera oro ta pasa dor di kandela. Amen. Mi ta proclama boso evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Juan. Gloria na bo Señor Jesus. Y nos ta tume for di capitulo dies cuater versos un te cu seis. No bira Sobresaltá, Boso ta kere den Dios? Kere den mi. Den kas di mi Tata tin lugá pa hopi hende. Mi ta bai prepará un lugá pa boso. Si no tabata asina, lo mi no a bisa boso. Despues di prepará un lugá pa boso, Mi ta bolbe bini i tuma boso serka mi pa boso ta kaminda mi ta. Boso no konosé e kaminda ku ta kondusí na e lugá ku mi ta bai. Ya boso ta konosé-li. Ma Tomas a bis'é, Señor, nos no sa unda bo ta bai. Kon nos por konosé e kaminda pa yega aya? Hesus a kontest'é, Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. Niun hende no por yega serka Tata si no ta pa medio di mi. Palabra di Señor. Gloria na bo Señor Hesus. Esta komprendibel Hesus. E ta kaminda, bèrdat i bida. El a vense morto, el a resusitá i viktorioso lo bini serka nos pa eternidat. Rokofi, kon bo ta komprondé-le? Esaki ta un yamada pa ami na promé lugá, pa mi por no rechasá Hesus den ningun situashon di bida ku presentá mi dilanti, no. Pasobra komo hende tin ora bo ta wòrdu poné na prueba. Anto e momento ei mi tin ku kòrda ku Hesus ta e kaminda, bèrdat di bida, manera mi a kaba di skucha akinan. Pa mi no bai tras di hende pa motibu ku nan a pone bo por ta pa kai den un tentashon òf den piká. Pa mi kòrda ku Hesus ta e kaminda, bèrdat di bida. Anto asina ku mi sinti falta. Mi ke tuma un desishon urgente, importante di mi bida unda mi tin ku bai, mi tin ku bai den sakramento. Hesus den sakramento, Señor mi tin ku tuma tal desishon, guia mi, e ta difisil pa mi, pa mi tuma. Anto konfia Hesus e problema, e dishon ku bo tin tuma, anto laga e e guia mi pa mi tuma e desishon den e sakramento di altar. I no lubida ku den Beibel ya for di for di Testament Bieu pueblo di Israel tabata konsiente i nan tabata resa kaba pa no sernan keri difunto den dos Karta di na Makabeonan ta hopi importante pa nos sa esei. P'esei nos tin nos ta yama e dia pa nos resa, intercede i henter luna di november pa nos sernan kerí difunto den nos parokia na Rincon, shetor di anochi nos Santa Eucaristia i den kada misa ban percura haci i practica obra di misericordia pa cu esnan mas bandona i como signo di gratitud por lo menos ban corda riba nos sernan keri difunto. Nos como catoliconan no olbida nos tin dos fuente di revelacion. Nos no nos tin Beibel so, ku ta un fuente di revelacion, di manifestacion di Dios, pero nos tambe tin tradicion. I historia, no? Si, e tradicion. Nos tin, Iglesia Catolico tin dos fuente di revelacion, Beibel i tradicion. I e tradicion ta conta nos for di momento ku Cristo Jesus presente dor di bida apostolica, E berdad ta wordo proclama te awe y esey ta locual nos a reconoce como dogma, dogma di fe. 2000 aña caba di generacion pa generacion e berdad ta keda intacto y nos mester kere cu nos tin Bijbel y tradicion pa nos por logra alcansa locual cu Cristo Jesus a caba di bisa nos, Ami ta caminda, berdad y bida. Duna nan, Señor, sosiego eterno. Y luz eterno lusa pa nan. Nan sosega na paz. Amen. Tur alma de purgatorio, pa Dios su misericordia, nan sosega na paz. Amen. Rocofi, Dios bendicionao masha danki. Danki na bosnan tambe ku a skucha nos awe mainta no i nos ta mira Tea Pauletta ta den sinton. Tea masha masha pabien no. Di bo dia djawe. I tur Marie Landweer ku ta duna nos un bon dia, Pastor i Hensley, de pa Natalie Cecilia, Nando Domocassé, tur ku tabata. Dios bendiciona Dios bendiciona bos na ricamente. Fortifica bos, yena bos ku su forsa i poder, Tata, Yu i Espíritu Santo, baha riba boso, keda semper ku boso. Amen. Amen. Mama Maria, pidi pa nos. Amen. Te mañan ku Dios kere, na mesun ora, mesun emisora. Bon dia ku Hesus. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.